Ütü gününen күндү доҕоттор. Быйыл тохсунну сүүрбэһэтэ күнүгэр биһиги сахалар бары таптыыр куораппыт Ленинград блокадаттан басхоломмута аҕуһан сылын туолар. Онно Платон Алексеевич Оюнскай аатынан литературный музей хастаҕына биэрини бэлэмниир. Мен бүгүн ам бастаан хаста көлүөнэ сүрэҕин бааһа буолбут сүтүгүн диэхтэһэп. Оттон оннук сүтүк буолбут киһибит туһунан Никифор Кирикович седалищеп туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Оттон сэриигэ сылдьыбыт бойун сурьяаччыларбыт сүүрбэттэн тахсалар. Өссө уонча киһи улахан сурьяаччы тахсыахтаах дьоннора эмиэ сэрии сиэртүбэтэ буолбуттара. Олортон бу сураҕа хуох сүппүт Никифор Кирикович седалищеп дьүөгэ ааныстыырап диэн. Тон билигин ити поисковиктар бааллар элбэхдэ көрдөөһүннөр булалларын эбит киһи күннэ даҕаны WhatsApp-ка сонун кыйыныхтаара бары сэрдүһэммит махарым буларга киһи барыта эрэни онон баҕар көрдөөһүннөр өссө да бара тура. Онон бу дианыстыырап барахсан көстөн хаалан буор кута да диэн буолаахтыа дуо. Тон дойдутугар кэлэрэ эбитэ буолла диэн биһиги эрэнэ ханый. Сэрии сылларын сэрии битерээннэрин үөрэппит кинилэр кытта алтыспыт дьоннор биһиги бары Ленинград докумискээбит дьону даҕаны Ленинград блокадатыгар түгэһэн сорум уҥу көрбүт дьону даҕаны кытта алтыһан ааспыппыт. Ити киһи сүрэҕэн долгутар күннэр 912 сыл, ону ичэ төгүрүтэннэр 900 түүн диэн ааттыыллар. Туонна саха хириттэн саха дьоно кыа харабаар буоллар сөбүлээн талаһан туран билиҥҥи Петербург куораты көрөллөр. Уонна урутан даҕаны бу ити куоракка үөринньэхтэртэн Ленинград барахсан ама ким сүрэҕин долгуппатах куорат булгуой киниэхэ наммыт хоһоон эрэ элбэх. Ити олох сэрии инниттэн бааллар. Итинник хоһооннор айымнылар, ахтыылар. Никифор Кирикович седалищеп тохсунну сүүрбэ тоҕус күнүгэр төрөөбүтэ былырыын ити юбилейин билэйтээн аһарбыппыт. Уонноттон өлбүт күнүнэн дьылынан бу олунньу 1944 сылынан ааҕыллар. Олаата олуннуга кини күн сириттэн барбыта сураҕа хуох сүппүтэ аҕуһан сылы буолар боллаҕа дии. Биһиги музейбут фондатыгар баар хаартыскалар бу маннык хаартыскалардаахпыт, ону дьон сэргэ көрүүтүгэр таһаарыахпытын баҕарабыт. Элбэх буолбатахтар, ол кынан баран кини бэлэн буолга дөлөлиийэн чуталлыы да hyдьан ыччаттар кытта опсайынан ахтыларынан көрдөххө бу чутал идэтин кини наһаа сөбүлүүрэбит ыччаттары кытта кэпсэтэрин, ыччаттары кытта боторухарын, дэлэҕэ даҕаны кинини оҕо сурьяаччыта бастың сурьяаччы буоллаҕа дии. Аны эбиитин наһаа элбэх киһиэхэ эдэр сурьяаччыларга көмөлөһөн кинилэр айымныларын бичээттэрбит эмиэ кини туонна билигин улоокут уонна ньургуһун спектакль эрэ буолбахха киина буолан таҕыста онтугубут эмиэ булубура ити кинэтин даҕаны спектакльын да көрөргө кини аатахайан да ааттанар боллаҕа дии. Уонна үтүө доҕоро эдэр доҕоро
Ayar ületiger surdaağın komülaspık kihite Timofey Smitanian ete, ол туһунан ахтыларга әние бар, наһа түгей, наһа истиң доҕордуулар, наһа олох эрдеттен суруйсан билсибит эбиттер, түмэппий манна үөрэххэ кэлиэн инниттэн. Бу манна хаартыскалар бааллар, көстөр түһүнэ даҕаны саха киһитигэр кырахсыбыллаах, хайдағара кэнни көрөн баран кырдьык киһи таҕайар, бу наһаа чугай учуутал буолуохтаах, наһаа чугай сурьяаччы, наһаа чугай сүбэһит диэн хайдағара бу дьүһүнүгэр бодотугар даҕаны ити барыта баар. Бу хаартыскаҕа хайдағара сыыһы суруллуу баар этэ, холобура национальный военная школаҕа үөрэнэ хэттибыта диэн хомойуох иһин оннук испиэкка хуох курдук, уона бу таҥастарынан да курдукка онно үөрэммитэ буолар курсаан таҥастаах буолуо этэ. Бу биир айымнытын прототипын кытта түспүт диэн бу хаартыскаҕа суруллаһыдьар. Дьэ уонна бу үчүгэй баайа бу хаартыска туһунан эмиэ ахтыы баар этэ, уонна бу хаартысканы былырыын булан барыларын ааттарын чуолкайдаабыппыт кимнээх олороллорун манна Дьүөгээн ыстыырап кэргэнин Матрёна Прокопьевнаны кытта ити бааллар, оттон Матрёна аттыгар ити турар Анна Николаевна Элина, биһиги бары таптыыр Антина Егоровна Элина иҥете, бу олох чугас аймактыылар эбит. Уонна бу Матрёна Прокопьевнаға суруйбут суруктара бу саллаата суруктаргар киирбите, ол суруктары ааға билден турар кассаха киһитэ барыта дьүөгээн ыстыырап көмүс уҥуоҕу көстөрө буоллар диэн эрэл санаалаах, ону үөртэ сылдьыбыт дьоннор эмиэ бааллар эбит. Онтон биһиги эмиэ туоҕаммыт көмөнү синнэ оҥорбут киһи дуу диэн толкуй баара, онон эмиэ бу ааҕабыт хаһан хайдаах ханна барбытын үөрэтэн көрбүппүт, ол туһунан кыратык кылгастык кэпсээн аһарыаҕы баҕарыллар. Аны биһи фондабытыгар бу ахсынньа сүүрбэ биир күнүгэр тыһынча 942 хыллаакка муотатыгар суруйбут суруга бу маннык баар. Бу маннык өстөрүн курдук полевой постата сүүрбэт кекиордун түөттэн час 706 диэн, уонна младший лейтенант диэне баар Седалишеву онка диэн, эти обратный адрес теңҥэ, аттон билэн турар маннык полевой почта баар кынан баран бу маннык чааһын игин ити барытын көрдөөн көрбүппүт таҕана улахан чуолкай бу маннык көстөн кэлбэтэ полевой почта баарым баран онно чааһы сөптүбэспэттен тахсар. Туонна бу кэргэнэ красный работницаға тити таҥас быһааччыннан үлэлииһиддибыта, уонна Салтыков Сидирин уулуссатыгар олорбуттара эмиэ ити ахтыыларга баар. Саама Олата Центральный архив Министерства обороны ити билигин память народа диэн үчүгэй баҕайы сайт бар, онно бул буппутунан бу бастакы кини ити звание ылалигина красноармеец диэн суртаах, онно олох чуолкай баатык суруллаһыдьар. Дата и место призыва 26 июля 1941 года диэн. Кэргэнэн ахтыытынан бу чуолкай отыйын сүүрбалта күнэ бэлэн болга кини редактор дылоран сариган рылдынаға ди. Аны биитин ол кэргэнэ ахтыбытынан собус соҕотох оҕото өлбүтүн ону көмөн баран үһүс кыныгар ити сарига аттаммыта бит. Аны бу суруллубутунан выбытие из воинской части диэн бар, ити военно-пересыльный пункты бар,
запасной стрелковый полк тен тоғын дит нөмірдәк тен. Не ранее 1 января 42 года ден боттан мне всем септебе курдук военная часть 557 ден бо мне олох воинская часть дейінен әне көрдірге мне ұлттықтардақ. Аны бу ол архив материаллардан бу жоннор аттары тақсан кәлелер. Оны мантан бигиттен барбыт жона болбатақ быһылаах араха бу запасной полкаттан барбыт жонун аттара булуа. Бу жоннору әне күнүлеринен сирдетен әне көрдөн көрүөкка аттара бар боллагына барыта холобура нолчалы фамилиялах жоннор нолчалы аттаахтар. Сеп холобура бу Владимир Павлович Копытин денете ВП денете атын еһе суруйбуттар седалище НК ден баран Никифор Кирикович дебиттер. Аңырылы бот ете сыла бар Ябукова турар. Табу Ябуковалар багар Изекути денебиттер аду. Тәйтене мне бу жоннор атырынан тахардакка сен көрдүрге тугара связь тахсан келен сөптемит бу көрдөрөбүт. Аны сүйүс сааһын толбутугар сүрдэ очугай бу маннык киниге тахсыбыта дьүөга аныс тыырапкен. Онно журналист Иван Иванов маннык ити тугунан бир сургуттан полевой почтатын ылан ханна службалабытын тохтабыт үөреппитете эти центральный архивка. Онно кино хруйбутунан 23-я гвардейская стрелковая дивизия ден ол полевой почтата 18 улахан бая цифра 18763 полевая почта ден арага тиннеге тиллера булу. Оно сабаглаһынынан 1904 сыл сетинне ый-канеттен дивизия Старой Русса корат чугаһыгар бар Поддорской районга кыргыһы сылдьар кемигер өлбүтүн тоогулуур диэн бар. Ол кынан баран ане тинне бу кинигага киирбит биир актыыга арый атын бар. Ота бу маннык дивизия бар эте историята онна боевой путь тенеме бар. Ити барыта ол память народа ген сайка Дуновская, Берлинская атылбыта, Дуновская ден ити билден турарцы Старый Руссага кыргыһыга тон героическое сражение ол ихин аттаммыт дно диен онтон Берлинге тиийэ эсерилеспе бу дивизия болар. Онтон бу дьүөга аныстыырап туһунан наһаа элбэх актыылары кини туһунан суруйбут, кини туһунан кэпсээбит, Григорий нынныырап бу хомойуох иһин бу сурук киирбэтэх курдук көрөбүн саллааттар суруктарыгар маннык суруйбут кини фронтан ыйппыт тиһэх суругунанныгар 1904 сыл олонньо 6 күнэ диэн даата турар. Онна сыап устун ахара нестиэн үрүт кырыытыгар итинник суруктаах кыракый лиэс кумаагыга суруйбут эте. Бу сибилигин кыргыһы умайар уотун орто тугар сытабын. Быыстала суох утуйа сыньяна түспэккэ серилеспиппит хаста сукка буолла. Дьэ ити кэнниттэн сурук кэлбэтэх. Онон ити өлбүт күнсириттэн барбыт күнэн олунньу 1904 сыл диэн чуолкай быһылаах атын сорогор атынны куруяачылар. Окунан баан бу Григорий нынныырап бу актыытынан суруйуусунан бу маннык чуолкай эбит. Олаата кини олунньу 6 күнүгэр 1904 сыллаакка тыннаах эбит. Бу историята эппитим курдук стрелковая дивизията гвардейская бу олог учугай бар. Элбэх суруйуу бар. Онна кини туһунан тоспа киниге баары бит хомойеҕиһин ол биһиэхэ суох окунан баран булан ылан нэмне сиртэтиэххэ. Аны боллагана дьэ бу ити
котел, Демянский котел, эмне онно хылдьыбыта эмне бар. Аны бу кулун тутар. Тыгынча 904 сылытта до конца года дивизия продолжала сражаться в лесах и болотах к югу от озера Ильмень, иногда под командованием 14-го гвардейского стрелкового корпуса, пока в конце января 1944 года не началось Ленинградско-Новгородское наступление. 23-я гвардейская приняла участие в освобождении Старой Руссы в середине февраля и примерно неделю спустя завоевала боевую славу Приднестровья. Депуманнык сурулайдар бу кырдык олох кырыктаах кыргыгылардаах кем онна хайдары күнүн жылын таңнан көрөн баран биһиги дьүөгэ аныстыыраппыт де бу Ленинград город комиссияччыбыт Ленинград город блокадаттан быгытынаахтык босхоломмутун билен баран олохтон барбыта биттен хайдара аханаагар киһи үөрэ ханыыр. Олаата кини кыргыспыта, кини араанньы буолбута, ити утуйбатах түүннэрэ барата хайдагара бу тугара үчүгэй түмүктээх боллахтара дии. Онтон наһаа үөрбүт толгуйбук буолуохтаах. Аны бу Илмен күөл ото бары билебит. Илмен күөл туох айда хайдаах кыргыһы буолбутун. Ону үөгэ аныстыырап сим биир билэһиддьэр буолуохтаах Старая Руссана эмиэ билебит. Онон де бу биһиги үөгэ аныстыыраппыт де бу кырдьык кытаанах кыргыһылардаах сырдьа олох оттон сылдьыбыт. Уоннаттан кини сэрии саҕаланыахыттан отыйыгар барбыт буоллаҕына военный туохха олох сэрии саҕаламмытын кэнниттэн баара уоҕа хас сүүрбэ түөт күн хайдаара сырыттаҕа дии. Уонна баҕар тылланан барбыта буолуо, тоҕо дьадьаха кини курук ачыкылаах хараҕынан сыйыллыан дэһэптэҕибита буолуо. Уонна кэргэнигэр суруктарынан көрдөххэ патриот диэтэхэ улахан улуу патриот диэн кини буолар. Аны сэ биир ити саама документнэригэр баар, онно Седалищев Никифор Кириллович диэн. Кириллович диэбиттэр, ону бу холобура 13 сыллаахха төрөөбүт. Якутская ССР, город Якутск диэн, дата призыва 41-й, воинское звание младший лейтенант, воинская часть 147-я Окурсбыр диэннээх, дата прибытия 19 сентября 42 года, откуда прибыл курсы младших лейтенантов 34А диэннээх. Бу медиа барыта сыыппараннан шифрованный сурук буоллаҕа дии. Бу маны көрөн туохтааһын эни үөрэтэн көрдүбүт. Бу Кирикович диэни Кириллович диэн суруйбуттара бу биһиги үөгэ аныстыыраппыт чуолкай манна киһи хайдахтаҕаны mökkүһэр кыаҕа уох буолуо, ол аҕатын аатын сыаһа суруйбуттар. Сөп, аны бу информация об архиве диэннээх, олобура бу үөрэтэр чинтиэр көрдүү дьоннор бу фонданнан баран олобура өссө бии көрөн ити дьоннор атын дьоннор ааттарынан даҕаны ханна сэрилэстэрин иҥин хантан кэлбиттерин барбыттарын син таһааран көрүөххэ сөбэтэ туох опсайнан ханнык баҕарар сэрилэһэр чаас дивизия иҥин бэйэтэ дневник күннүк курдуктааҕыбыт. Онон туохтаатаххыттан бу дивизияға пуол киҥин оннук арааһынай диэн элбэх боллаҕа диитине военный үөрахтаах холобура үчүйдык быһаарам диирэн сөп, ону дивизия диэн улаханы бэп боллаҕа дии. Дивизия иһигэр элбэх ол полк диэн, час диэн
батальон диэн, рота диэн, взвод диэн. Аны биитин ити сурьылларынан взводунан командалабыта диэн эмиэ бар. Онон олоқтаақтык үчүгэйдик үөреттакка мен олох биир тойдулаактарыгар эренебит. Онна оскола олоро проекта хурьян баран манна үөреттектерин сеп оскола улус айы поисковый этинник туохтар бааллар дия. Вообще поисковиктер бааллар, республиканскай да поисковиктер бааллар, дихинер кыта капсите хыджыбыппыт, онон багар бу маннык ары туох соҕус материаллар битин бирдак битне, кинер суруйсар, көрдүр, билер дьон ордук түргенник маны барытын билekтерин теп. Ол да боллар бу дьэ Олсбор диэн Колобура воинская часть диэҥэ мен Колобура маннык тугу көрбөтөҕүн час аатын ол иһин эмиэ көрдөм онно бу маннык таҕыста 147-я курсантская стрелковая бригада начала свое формирование по приказу НКО под номером 41 от 12 декабря 1941 года на станции Чистоозерная Новосибирской области. Овсенам бу эти курсантской стрелковой бригада олох элбек тохтарга областтарга ген арылыбыттар бит. Олар младший лейтенант тугун званиятын ылаллар ускоренные курсы. Уруккулар сен 2-3 сыл үөрүнэ себебит серинене, онтан бу сери кемигер олох түргенник үөрени барада бит, ону иркутарга мсыраханаатым, тоҕотайтака киннер де бу стрелковой бригадага түбэспит земляктарын, бир дойдулаактарын утумнан туран үөреппиттер, бу киннерден ыламмын, киннер суруйбуттардан ыламмын айыха кэпсиибин. Аны бу 90 ый сүүрбэ биэһигэр тыһынча 942 ыллаакка дьэ-бу бригадаларын бэлэмнээбит дьонноруттан маннык араартаан фронга барар дьону бэлэмнээбиттеригэр Колобура бу бригадага түөт тыһынча күһүт биэһэн сэтте киһи баар эбит. Бу кинилэр истэригэр багар биһиги дьүөгэ аныстыыраппыт баар буолуон сөп. Оны миэ исканнар эспииһэ гиҥин баар булуо, онон көрдөххэ киһи булуон сөп булуо диэханыыбын. Аны дьэ бу ыам ыйын 5 күнүттэн тыһынча 942 сыллаакка дьэ боевой путь 147-й бригада саҕаламмыт. Ити Хилкова диэн баар бастыка таагалар, ити төһө элбэх төһө оннук сэрилэспиттерэ, төһө өстөөх хас тугун саллаатын өлөрбүттерэ писерин хас таанка анин барыта ти суоллар. Бу курогот дьонноогор сүүрбагас дузуот диэн олох иэдээн булбат эти дузуоту багас биһи билэбит, пулеметнан ытыалаан атааканы даган олухан маһуоктары тахаарар ити дузуоттар бааллар этэ. Онно бу кинилер де книга учета безвозвратных потерь личного состава бригады диэни булан, военная архивка булан, эти бэйэлэрин Иркутскайтан барбыт солдаттары булбуттар. Бу именно 147-й отдельной курсантской стрелковой бригады диэн. Барахсаттар онтон бу сороктор үгүстері да диэбиттер ди. Олох аҕыйах конук эрэ сэрилэспиттер, онно чиччэлээх олох иэдээннээх кыргыһыыга өлбүттэр. Дьэ бу итинник суолларын дьэ бу эмиэ Демянский котелбут эмиэ кэлэн барда, последствия участники боев в районе Демянска диэн. Эти северо-западный фронт диэна Демянский котел. Аны боллагана дьэга аныстыырап кэргэнигэр суругар бааре туох диэн
Тоқтаабыт сыылбыт, уруккуттан төгөрүтүллэн турар Немес 16 саарниятын үлтөх сорго кыттыыны ыларга, биһигиттэн фрон 10 биэристэ. Хаһан бирикээс кэллэ да сэриикэ киирэбит. Ол бэт чугас, сарсын дуу, өйүүн дуу диэн. Де бу кини ыам иин икки күнүгэр суруйар, бу суругунан да кордоққа холобура бу кини ити бригадатын туһунан уонна кырдьык бу бригадага кини баарын хайдагара туоһулуур курдук. Уонна бу манна бу бригадага ити Иркутскай поисковиктер оһуруйбуттарына. Бу мне 16 армия вермахт, 16 армия вермахта диэн эмиэхтыллар. В феврале 43-го окруженная германская группировка была полностью уничтожена войсками 34-й и 11-й армии деннах. Онтан 34А демит эмиттан дьөгааны сырап документугар бар эмие хайдагара токунама аабу куатын багар армия диэн булуу. Тини билет тоннор гердахтарына кордоочулар септетиахтарын сөбөтэ. Де хити курдук капсиан туран бу холобура хити дьөгааны сырап ханна серилеспитин үөреппит журналист Инники Иванов кантан бастаан сериге киирбитин иген билбетибит диэн суруйбитете актыытыгар. Ону бу ити хайдагара биһиги сөпкө таянныбыт туу диэхэн аатыбыт. Уонна инникитин холобура дьөгааны сырап көмүс уҥоҕун көрдүүр дьоҥҥо бу сүбэ ама уонна көмө буолаарыбыт де бу маннык биэрини билэмнээтибит. Аны дигинэн ити күннүк баар бу сүүбэ үһүс дивизия киэнэ, онон сырдатан даҕаны ити сирдэрин көрөн даҕаны холобуро бу старый Русса куораттаһыгар өлбүтэ буолуо диэн баар окунан баран итинтэн сыҕарыы бар старый Русса наһа эрийдээхтик, наһа элбэх сиэртибэлээх босхоломмут куорат. Аны эбиитин итиннэ ол күннүгүнэн кордоққа кырдьык олох дьөгааны сыырап бу суругар суруйбутун курдук дии. Бу сибилиген кыргыһыы умайар уотун ортотугар сытабын, быыстала суох, утуйа сынньана түспэккэ серилэспиппит хаста суукка буолла диэбитин ити күннүк олох илэ чахчы туоһулуур. Аны кини радист буоллаҕа дии. Онон радист оттон эмиэ биһик кинигэттэн киинэттэн билэбит хайдах курдук эрийдээх ити идэтин били аатын умнан кэбистим биһи оскуолаҕа сылдьаммыт итинник радист били пробады уже ранньы буолан холбуур кыаҕа хуох буолан тииһинэн ытыран баран өлөһүтэрин булбуттарын туһунан ол киһи аата суолу биллэритэ биһиги оскуолаҕа сыртахпыта кинини наһаа билэр соҕор мактайара тибит де итинник олоххо уонна доҕоро эдэр доҕоро түлэһээччүтэ ити лоокуут уонна ньургуһун диэн ити спектакль киинэ буоларыгар үчүдү кылаатын билэрбит киһи Тимофей Сметанин барахсан эмиэ радист этэ кини туһунан артыыларга баарыта хайта курдук утуйбакка туран эрэн нуктуу түһэн баран сибээс быһынна диитилэр даҕаны эмиэ сэрии толуһанугар ыстанарын уонна ити улахан ыраанньы буолан сүүббэһэттэр ыһыл олордоҕа титтон дьөгааны сыырап хайдара хартысканан кордоххо үлэтинэн кордоххо саастаах соҕус диэн буолар курдук этэ эмиэ олох кылгас олохтоох киһи. Этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ буолар төһөлөөх албаҕы айыа, төһөлөөх албаҕы киһиэхэ көмөлөһүө этэй наһаа үчүгэй актыылар бааллар кини аймактарыгар эрэ буолбатаах аяр дьоҥҥо ыччакка учуутал быһыытынан суруйааччы быһыытынан көмөлөспүтүн туһунан төн биллэн турар кини
аата умнуларын умнуллубат окунан баран көмүс уҥуоҕа көстөрө буоллар диэн өссө тогул баҕаһынаабын этебин уонна биһиги бу булбуппутун ити проект суруйан биир дойдулаахтара дуу эбэтэр атын көрдөөһүнэн дьарыктанар дьоннор проект суруйан маннык отон хотя бы ханна хылдьыбытын документтэринэн олох чуолкайдыыллара буоллар санааҕа даҕаны чэпчиги булуота ити элбэх колуона суруйааччылар эҥэ өссө түгүл этибин сүрэхтэрин бааһа билигин даҕаны ити тохтуу түһэллэр биһиги истиэндэлэрдилэр уонна куруутун дьүөгэ барахсан көстүөбүтэ дуу диэн бэйэ-бэйэлэрин кытта бата кураһан кэпсэтэллэрин хаста даҕаны истэн турабын. Тэһитинник бу Ленинграда сэрийгэ киириэҕиттэн көмүскээбит, босхолоспут, уонноттон оччуларга ити Старая Руссияҥҥын барыта Ленинградская область диэн киирэрэбит, онон онно бу олоҕун толук биэрбит наһаа чугай сурьяаччыбыт, наһаа кэрэ киһи дьүөгэ ааныстыырап кэриэһигэр бу биириибин, бу кэпсээммин аныыбын. Болгомтоҕо тиһин мактал